Tris cóirle áil ó Tebby Rex, bhuailin na hEasógaí an bóthar. There we go. Come with the solo, boys. Le cóirle bhreise áil ó ghuine atá trise seo ar fadaí na hana hain, fadó, fadó in éirin. Colm Mac Séalaigh is an dumas na Fíréin. Banna ceanródaíoch iad na Fíréin bhí geisiúint rock cheol in Gaeilge ó na hochtóidí a rai, agus haring siad locht leanú na mór freisin. What you? Tá fís an YouTube den na Fíréin man ceolchuirme I Gunamara amsí ag Colm Seoige. Well, there's Nero YouTube on the hooked on the problem. Is lua bra barín sin agaí. The rinne my tag wall the dinex go harder to drumless golashti saura agus vi tapein le chuid na hóran vi again agus na fokla is na hóran agus daibre sin harkian mar chosa bula siad an tóran a dahan siad either go fiáin sin. What's that? Measú ar bhis leat an gcuideach muid spéidir tíar na nóg nó ó an mar sin le casa. Níor bhiste chorbe bheith fáilte rád. An chéad chéim eile ná óna bheith amsú agus